bakayım. Gel bakalım ataşlı olan. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Git buradan, öldürecek seni. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Yalvarırım, öldürecek seni. Geçen seferden yarım kalan bir hesabımız vardı. Şimdi o hesabı kapatma vaktidir. Madem ki geberdin diye attığım çukurdan çıktın, bu işi bitirelim. Gökçe Hatun'u bırak. İstediğini aldın. Bak karşındayım. Onun çilekeş ruhunu sonsuza kadar azat edeceğim. O benden Gonca Gül'ü aldı. Ben de senden onu alacağım. Kısasa kısasa taşlı olan. Kısasa kısas. Eğer hatunun uslu duraydı, yaşayacaktı. Belki senin acınla kahrolacaktı. Ama yine de yaşayacaktı. Benim meselem Ertuğrul'ladır. Onun kanından olanlarla. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Seni de öldürecek, yalvarırım git Tuğtekin git. Olur git. Hayır. Senin çilekeş ruhunu sonsuza kadar azat ediyorum. Ben sana aidim Tuğtekin. Ebediyen sana ait olacağım. Hayır, hayır, hayır. İplerini hançerle kesmiş. Kim verdi buna bu hançeri? Sultanım, bu işten sizin bir haberiniz var mı? Ertuğrul Bey geliyor. Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey geliyor. Ertuğrul Bey. Ne sizlerin, ne Şehzade Yiğit'in, ne de Sultan Alaaddin'in hain bir oyuna alet olmaması için geldim buraya. Bilesiniz ki isyanınızın ardında Emir Saadettin vardı. Başından beri attığınız her adımdan haberdardı. Noyan'la bir olup sizi bu hain tuzağa çeken Emir Saadettin'dir. Ona biat etmeyeceğinizi bildiği için böyle bir oyuna başvurdu. Sultanımız yanımızda oldukça biz bu yoldan dönmeyiz Ertuğrul. Seni yiğit bildiğimiz için, bileği bükülmez bildiğimiz için atlerimizin başına komutan olasın diye misafir ettik. Misafirliğini bilesin.
Hala anlamaz mısın Konur Bey? Emir Saadettin kendine biat etmeyen herkesi öldürecek derim size. En başta da seni. Belki de şu anda askerleriyle birlikte üzerimize doğru gelmektedir. İnat ettikçe kendinize de, obalarınıza da, alplerinize de yazık edersiniz. Oğuz'un şerefli beyleri,